Kuba mbwenu noreeba ngu ama neguma nenye Amatebezo. aha neguma nenyingira nenyingira haza nokareeba nkoku katandikire hati mukyaro nikarebeka nkakahozire twaza twaza kuruga omu gomborora ninga twaza kuhika aha gomborora nikaba katandikire kutagata aharikuba abo abakuranzya hare nibaba babagiiremu. As I speak now, haine otegyereize just akaruuru kureeba nk'oku obukiiko buraarugwemu. Ab'eishe-emwe abatuhurikiize, orunaku rw'okuteera akaruuru kwa Baakirinju kuryabaho on the 16th of June. Baakirinju aha rurengo ki? Baakirinju aha rurengo rwa village. Rw'ekyaro. Rw'ekyaro. Nikwo karyabanza. Reero on the 17th hazeho akabarema, PWD. Okwezi oku. Okwezi oku. Reero ebiro 19 haryazaho ki? Ak'eminyeeto. Nikyo naaba ninkugira ngu hatiiya twaza omu kaire ngu nimuza kuba nimuhurira ngu erizooba hariho akaruuru. Oburuuru ka bwaba bingi ka bwatukabya. Oburuuru nibwenda kubazamu nk'enseenene. Almost every week there will be an election of some kind. Niyo egyo special interest group. Reero ku turaruge omu village, twaheza kuteeza oburuuru bwona bwa village, we start compiling the parish registers nk'oku naakugambire. How do you compile the parish registers? Orakwata the nine, the five and five. You get their information, you compile it. Now you have a parish register.